Le hurlement du grand-père trancha l'air épais de la place comme une lame rouillée. Julie. Tu oses te montrer ici après cette abomination dans les toilettes de la maison familiale? Les mots, crachés avec un venin ancestral, firent pivoter toutes les têtes, touristes en chemise légère, vendeurs de churros au regard curieux, et les voisines voilées de mantilles qui murmurèrent déjà des prières étouffées. Julie, figée au milieu de la fontaine de la Plaza de España, sentit son cœur se murer dans une cage de glace, tandis que les souvenirs de cette nuit fatidique, un baiser volé, une porte mal fermée remontaient comme une nausée irrépressible. Séville, cette ville de passions enflammées et de secrets enfouis sous les tuiles orangées, avait toujours été le berceau des amours défendus pour Julie. À 25 ans, elle était une silhouette gracile aux courbes douces, héritée des peintres flamands qui avaient jadis croqué les Espagnols, mais avec une âme rebelle forgée dans les ruelles étroites de Triana. Ses cheveux châtains, souvent noués en un chignon lâche, encadraient un visage où les yeux verts petillaient d'une curiosité insatiable pour les mystères de l'âme humaine. Julie travaillait comme restauratrice dans un atelier du quartier Santa Cruz, où elle redonnait vie aux toiles jaunies par le temps, effaçant les craquelures comme on guérit les blessures invisibles. Mais c'était dans les ombres du soir, quand les guitares flamencas pleuraient leurs complaintes, qu'elle se sentait vraiment vivante aux côtés de Laura. Laura était arrivée à Séville 3 ans plus tôt, comme un vent du sud, venu d'un petit village andalou où les oliviers centenaires veillaient sur des terres arides. À 28 ans, elle incarnait la force tranquille des héroïnes de Garcia Lorca, peau olive hâlée par le soleil impitoyable, cheveux noirs ondulés qui dansaient comme des vagues de jet sous la brise, et des yeux marrons profonds, capables de noyer un regard en un instant. Barista dans un café caché près de El Alcázar, elle servait des cafés qu'on léchait avec un sourire qui désarmait les cœurs les plus endurcis. Leur rencontre avait été un caprice du destin, lors de la feria de Abril, sous les tentes bariolées où les robes gitanes tourbillonnaient. Julie, ivre de manzanilla et de rire, avait trébuché sur une botte de paille, Laura l'avait rattrapée, leurs mains s'attardant un peu trop longtemps. « Tu danses comme si le monde allait s'effondrer demain », avait murmuré Laura, son souffle chaud contre l'oreille de Julie. Ce soir-là, sous les étoiles indifférentes, elles s'étaient embrassées pour la première fois, scellant un pacte silencieux contre les chaînes invisibles de la société. Leur amour grandissait en secret, nourri de promenades volées le long du Guadalquivir, où les eaux paresseuses reflétaient les lumières tremblantes des ponts. Elle se réfugiait dans l'appartement exigu de Laura, un nid de coussins brodés et de livres jaunis, des romans de Colette volés en France, des poèmes de Federico qui parlaient d'amours impossibles. Là, entre les draps froissés imprégnés d'odeur de jasmin, Julie se confessait « J'ai peur, Laura. Mon grand-père. Il est le pilier de notre maison, un roc taillé dans la pierre de l'honneur familial. S'il savait. » Laura, toujours la plus audacieuse, posait un doigt sur ses lèvres. L'amour n'est pas un crime, mis à mort. C'est une révolution. Elle riait alors, mais au fond de leur cœur, l'ombre planait. Le grand-père de Julie, dont Manuel, était un vestige du franquisme. À 82 ans, il trônait dans la grande maison de Triana comme un patriarche biblique, entouré de crucifix et de portraits jaunis d'ancêtres aux moustaches raides. Veuf depuis des décennies, il élevait Julie depuis la mort de ses parents dans un accident de voiture, la considérant comme son devoir sacré et sa propriété. Les premiers signes de tempête apparurent lors d'un dîner familial anodin, un dimanche d'automne où les feuilles des orangers jonchaient les pavés. Julie avait promis à Laura de ne pas venir, mais le désir de normalité l'avait poussée à inventer une excuse pour s'éclipser tôt. Dans la cuisine aux azulejos bleus, tandis que don Manuel discourait sur la décadence morale de l'Espagne moderne, Julie sentit son téléphone vibrer, un message de Laura, « Viens vite, j'ai besoin de toi. » Le cœur battant, elle prétexta un mal de tête et s'enfuit vers l'appartement de son amante. Ce qu'elles ignoraient, c'était que don Manuel, insomniaque ce soir-là, avait décidé de vérifier les bruits suspects dans la maison. Il avait suivi Julie en silence, comme un fantôme vengeur. La nuit était lourde d'orages naissants quand elles se retrouvèrent. Laura, en chemise de nuit légère, attira Julie contre elle sur le lit étroit. Leurs lèvres se cherchèrent avec une urgence fiévreuse, les mains explorant les contours familiers mais toujours émerveillées. « Je t'aime tellement que ça me fait mal », souffla Julie, ses doigts traçant les courbes de Laura comme un peintre caressant sa toile. Elles basculèrent dans l'embrassade, riant softly des maladresses, quand soudain, un bruit fracassant, la porte de la salle de bains adjacente,
mal verrouillée, s'ouvrit sous la pression d'un coup de vent. Où était-ce la main tremblante du grand-père? Il était là, silhouette courbée dans l'encadrement, les yeux exorbités par l'horreur. Mais ce n'était pas seulement la vue de leurs corps enlacés qui le frappa, c'était la malencontreuse chute de Julie vers les toilettes ouvertes, un glissement ridicule sur le carrelage mouillé, un moment d'intimité brisé par l'absurde. Mon Dieu! Une abomination dans les latrines de la maison, avait rugi don Manuel, avant de s'effondrer en crise de toux, le visage violacé. Le scandale couva comme un feu sous la braise. Le lendemain, Julie rentra chez elle, tête basse, pour affronter l'inévitable. Don Manuel, assis dans son fauteuil Voltaire usé, la toisa avec un mépris qui transperçait l'âme. Tu as souillé l'honneur de nos ancêtres, petite. Dans les toilettes, comme une vulgaire. Il ne finit pas sa phrase, mais les mots planaient, empoisonnés. Julie, les joues en feu, balbutia des excuses, mais intérieurement, une rage sourde montait. Laura, alertée par un appel larmoyant, proposa de fuir, partons à Madrid, ou en France. Laisse-moi te protéger. Mais Julie, liée par des années de devoir filial, hésita. Pas encore. Je dois lui faire face. Les jours suivants furent un tourbillon de silence pesant et de regards fuyants. Séville, avec ses patios fleuris et ses fontaines murmurantes, semblait se refermer sur elle comme un étau. Julie évitait les sorties, se réfugiant dans son atelier où les couleurs des toiles vermillon passionnées, azur mélancolique lui rappelaient les teintes de la peau de Laura. Celle-ci, de son côté, multipliait les messages, des poèmes copiés à la main, des photos volées d'elle deux sous les arches de la Giralda. « Souviens-toi, nous sommes plus fortes que leur jugement, écrivait-elle. Pourtant, la trahison guettait, une cousine curieuse, Pilar, avait surpris un chuchotement au marché et en avait glissé un mot à don Manuel. Le patriarche, sentant son autorité menacée, décida de frapper fort. Il annonça un repas public à la Plaza de España, sous prétexte d'une fête familiale, mais en réalité pour laver l'honneur en pleine lumière. Le jour J arriva sous un soleil impitoyable, le genre qui fait miroiter les dômes comme des joyaux maudits. Julie, vêtue d'une robe blanche simple symbole de pureté qu'elle ironisait en secret, traversa la place d'un pas hésitant. La foule bourdonnait, famille en liesse, enfants courant après des pigeons, musiciens grattant des guitares. Au centre, près de la fontaine aux carreaux andalous, don Manuel l'attendait, flanqué de Pilar et d'oncle aux faces sévères. Laura, cachée dans la foule, observait de loin, le cœur serré, un foulard noué autour du cou pour masquer son anxiété. Et puis, le cri jaillit, comme un couperet. « Julie! Approche-toi, que tous voient la traîtresse. » La voix de don Manuel, amplifiée par l'écho des arcades, fit taire les rires des enfants. Les passants s'immobilisèrent, un cercle se forma naturellement autour d'eux, comme si la place elle-même conspirait à ce drame. Julie avança, les jambes de plomb, sentant les regards comme des aiguilles sur sa peau. « Grand-père, s'il te plaît, pas ici, murmura-t-elle, mais il l'ignora, brandissant un chapelet comme une arme. Hier soir, dans les toilettes de notre maison sacrée, cette fille a souillé ton corps et notre nom. Une abomination lesbienne, un péché contre nature, commis dans l'intimité la plus vile. » Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme, créant des ondes de chuchotements horrifiés. Une vieille dame se signa, un couple de touristes ricana nerveusement, et Pilar, les lèvres pincées, hocha la tête en approbatrice. Le monde de Julie bascula en un instant. L'humiliation brûlait comme de l'acide, non seulement l'intimité violée, mais déformée en ce vaudeville grotesque, réduit à un « toilette », un mot qui évoquait la crasse, l'indécent, effaçant la tendresse de leurs étreintes. Elle vit Laura dans la foule, les yeux écarquillés, hésitant à intervenir, et ce doute fugace, cette peur partagée la transperça plus que les paroles du vieillard. « Tu m'as élevée pour être une dame, grand-père, et voilà comment tu me juges ? Comme une saleté à rincer ?» Sa voix, d'abord tremblante, gagna en force, surprenant même don Manuel qui cligna des yeux, déstabilisé. La foule murmura plus fort, un jeune homme au dreadlock applaudit discrètement, mais le patriarche reprit son assaut. « Silence. Tu as trahi ton sang, ton pays. Les femmes comme toi n'ont pas leur place parmi nous. Pars, ou je te renie devant Dieu et les hommes. » C'est alors que le conflit intérieur de Julie explosa en un feu d'artifice émotionnel.
Des années de soumission, les repas silencieux où elle ravala ses rêves, les messes interminables où elle pria pour un amour qu'elle osait à peine nommer remontèrent en elle comme une marée. Elle pensa à sa mère, disparue trop tôt, qui lui chuchotait enfant des histoires de femmes fortes, de sorcières andalouses qui dansaient nues sous la lune. Non, dit-elle simplement, d'une voix claire qui coupa le brouhaha. Je ne partirai pas comme une voleuse. Je reste, et je te dis la vérité que tu refuses d'entendre. Elle se tourna vers la foule, le menton haut, les yeux brillants de larmes non pas de honte, mais de libération. Oui, j'aime Laura. Pas dans l'ombre d'une salle de bain, mais sous le soleil de Séville, dans chaque battement de mon cœur. Notre amour n'est pas un péché, c'est une lumière que tu as éteinte par ta peur. Un silence stupéfait s'abattit. Don Manuel pâlit, serrant son chapelet jusqu'à ce que les perles s'enfoncent dans sa paume ridée. Pilar recula d'un pas, comme si les mots étaient contagieux. Et Laura. Laura s'avança enfin, fendant la foule comme une lame, sa main trouvant celle de Julie dans un geste si naturel qu'il semblait chorégraphié par les dieux païens de l'Andalousie. Je suis Laura, déclara-t-elle d'une voix ferme, teintée de cet accent du sud qui roulait comme du miel. Et j'aime Julie plus que les étoiles n'aiment la nuit. Si cela offense quelqu'un ici, qu'il parte. Mais nous restons. Le cercle se resserra, mi-hostile mi-fasciné, un murmure de « Loca » s'éleva, mais aussi des applaudissements épars, d'un groupe de jeunes artistes qui hochaient la tête en signe de solidarité. Pourtant, la trahison n'était pas finie. Tandis que la tension montait, Pilar, jalouse de l'attention volée à sa propre médiocrité, glissa un mensonge perfide à l'oreille de Don Manuel, elle a volé l'argent de la maison pour leurs escapades, à Bulow. Regarde, j'ai vu les relever. Le vieillard, aveuglé par la rage, crut pas. Il accusa Julie publiquement, voleuse et pervertie. Tu as dépouillé ta famille pour financer tes vices. La foule oscilla, le doute s'insinuant. Julie sentit le sol se dérober, même Laura lâcha sa main un instant, le temps d'un éclair de panique. C'est faux, cria Julie, mais sa voix se perdit dans le tumulte. Don Manuel, triomphant, ordonna à des oncles de l'emmener, menaçant de la livrer à la police pour diffamation familiale. La fuite fut chaotique, elles coururent à travers les jardins de El Alcázar, les robes claquant comme des voiles de bateau en détresse, poursuivies par les échos des cris. Elle se réfugie dans un petit bar aux murs tapissés de photos jaunies, où le patron, un ancien torero au cœur tendre, leur offrit du sherry sans poser de questions. Assises l'une contre l'autre, tremblantes, elles laissèrent les larmes couler. J'ai eu peur, Julie. Peur de te perdre pour toujours, avoua Laura, sa voix brisée. Julie la serra fort, inhalant l'odeur de terre et de sel de sa peau. Moi aussi. Mais ce soir, j'ai répondu. Pas avec des mots vides, mais avec mon âme. Leur baiser, là, dans la pénombre enfumée, fut un serment renouvelé, plus de secrets, plus de peur. Mais le conflit couvait encore, dont Manuel n'abandonnerait pas, et Pilar, mue par une jalousie mesquine, ourdissait déjà sa vengeance. Les nuits suivantes furent un tourbillon de passion et de doute. Elle se cachait chez des amis de Laura, un couple d'artistes bohèmes qui vivaient dans une casa patio fleurie de bougainvilliers. Là, entre les rires forcés et les verres de Tinto de Verano, Julie et Laura redécouvraient leur corps comme un territoire reconquis. Les caresses de Laura étaient des poèmes vivants, ses doigts traçant des arabesques sur le dos de Julie, ses lèvres murmurant des « je t'aime » en castillan mêlé de français appris dans les livres. Tu es ma Giralda, solide et dorée sous le soleil, soufflait Laura, tandis que Julie, arquée de plaisir, répondait « et toi, ma flamme qui danse dans l'ombre ». Ces moments de grâce romantique contrastaient avec les appels incessants de la famille, menaces voilées, supplications larmoyantes de tantes repenties. Julie, déchirée, écrivait des lettres à Don Manuel qu'elle ne postait jamais, versant sur le papier son amour filial perverti en ressentiment. Tu m'as donné la vie, mais tu refuses que je la vive. Le climax approchait lors de la Semaine Sainte, quand Séville se parait de capirotes et de processions solennelles. Don Manuel, déterminé à « purger » l'honneur familial, organisa une confrontation publique lors de la procession du Cristo de los Gitanos. Il fit passer le mot « Julie serait excommuniée » devant les pénitents. Alertée par une Pilar trop bavarde, Laura décida d'agir.
Elle convainquit Julie de se joindre à la procession, non comme fugitive, mais comme actrice de leur propre rédemption. Vêtues de mantilles noires anonymes, elles se glissèrent dans la file des Nazarénos, leurs mains effleurées dans l'ombre des capuches pointues. La musique des saetas, ces champoignants lancés des balcons, enveloppait la nuit d'une mélodie lancinante. Soudain, don Manuel apparut, torche en main, pointant un doigt accusateur vers la silhouette de Julie reconnue à sa démarche gracile. « Voici la pécheresse » hurla-t-il, et la foule s'agita, les murmures se muant en huées. Mais cette fois, Julie ne fuit pas. Elle ôta sa capuche d'un geste théâtral, révélant son visage pâle mais résolu sous les flammes vacillantes des cierges. « Oui, c'est moi » lança-t-elle, sa voix portant par-dessus le tambour des pazos. « Et je ne suis pas une pécheresse, grand-père. Je suis une femme qui aime, comme tant d'autres avant moi dans cette ville de passions interdites. Rappelle-toi les gitanes de Lorca, les amours volés sous les oliveraies. » La procession s'arrêta net, les pénitents, ces anonymes masqués par la foi, retinrent leur souffle. Don Manuel, pris au dépourvu, balbutia, « Tu blasphèmes !» Mais Laura surgit alors à ses côtés, sa propre capuche tombée, les cheveux noirs cascadant comme une cascade nocturne. Ensemble, elles formèrent un tableau vivant, deux amantes face à la tradition, leurs mains jointes comme un pont entre passé et avenir. La trahison de Pilar éclata au grand jour ce soir-là. Dans la confusion, la cousine, espérant un scandale plus grand, avait alerté la presse locale. Un journaliste de El Correo de Andalusia, ami de la famille, qui surgit avec son appareil photo. Flashs aveuglants, questions hurlées, est-ce vrai pour l'argent volé? Pour les actes dans les toilettes? Don Manuel, humilié par la tournure, accusa Pilar en public, c'était ton mensonge, traîtresse. La jeune femme, visage décomposé, s'effondra en sanglots, révélant sa jalousie, j'ai toujours voulu ce que Julie avait à faveur, Abuelo. Le cercle familial se fissura, les oncles, mal à l'aise, détournèrent les yeux, tandis que des tantes compatissantes s'approchèrent de Julie, murmurant des « perdonam » émus. Pourtant, le cœur de Julie saignait. Tandis que la procession reprenait, elle entraîna Laura dans une ruelle adjacente, loin des yeux inquisiteurs. Adossées à un mur encore chaud du soleil couchant, elles pleurèrent ensemble des larmes de soulagement mêlées à une douleur profonde. « J'ai tout perdu, Laura. Ma famille, mon héritage. Pourquoi? Pour un amour qui effraie encore le monde. » Laura, les yeux rougis, la releva doucement, ses lèvres effleurant les tempes de Julie. « Non, mi vida. Tu as gagné ta liberté. Et moi, je suis ton foyer. » Leur étreinte, là, dans l'ombre parfumée d'oranger en fleurs, fut un baume sur les plaies, corps pressés l'un contre l'autre, souffle syncopé, un baiser lent qui goûtait le sel des larmes et la douceur du vin de messe volé. C'était romantique, viscéral, un acte de rébellion tendre contre la cruauté des hommes. Les jours qui suivirent furent un exil intérieur. Julie quitta la maison familiale, emportant seulement un petit tableau restauré, un portrait de sa mère, aux yeux verts comme les siens, un sourire complice. Elles s'installèrent temporairement chez les artistes bohèmes, transformant le patio en atelier improvisé où Julie peignait frénétiquement, des toiles de Laura endormie, de Séville la nuit, de cœurs brisés réparés à l'or pur. Laura, de son côté, organisa des lectures poétiques dans le café, invitant Julie à lire des extraits de « La maison de Bernarda Alba », où les passions lesbiennes couvaient sous la tyrannie maternelle. Le public, d'abord méfiant, fut conquis, des applaudissements timides se muèrent en ovations, et des jeunes femmes vinrent les voir en privé, confessant leurs propres secrets. « Vous nous donnez du courage », murmura l'une d'elles, une étudiante timide aux boucles rousses. Mais le doute rongeait encore. Une nuit, alors que la pluie andalouse rare et furieuse martelait les tuiles, Julie se réveilla en sursaut d'un cauchemar, dont Manuel, agonisant seul, maudissant son nom. « Et si j'ai été trop dure? S'il meurt sans pardon ?» Laura, levée contre elle, caressa ses cheveux humides de sueur. L'amour vrai n'exige pas le sacrifice de soi. Il guérit, il élève. Laisse-le venir à toi. Elles firent l'amour sous l'orage, lentement, comme pour ancrer leur lien dans la tempête, les mains de Laura explorant les vallons de Julie avec une révérence presque sacrée, des murmures en français langue apprise pour les nuits d'insomnie, tu es mon univers, ma Juliette andalouse. Julie,
arquée sous les vagues de plaisir, trouva dans ces instants une paix profonde, un humanisme brut qui transcendait la douleur. Don Manuel, de son côté, sombra dans une solitude amère. Ses nuits étaient hantées par les souvenirs, la petite Julie sur ses genoux, riant au conte de chevalier, et non cette femme audacieuse qu'il avait défiée. Pilar, bannie par la famille, errait comme un fantôme, rongé par le remords. Un matin, une lettre arriva chez les amantes, tracée d'une main tremblante, elle venait du patriarche. « Je ne comprends pas ton choix, mais je vois la lumière dans tes yeux, comme chez ta mère. Reviens, sans condition. » Julie pleura en la lisant, partagée entre joie et crainte. Est-ce une trêve, ou un piège? Laura, pragmatique, répondit, allons voir. Ensemble. La réconciliation fut un ballet délicat d'émotions. Dans le patio de la maison de Triana, sous les guirlandes de jasmin fané, dont Manuel attendait, vous t'aimais les yeux clairs. J'ai été un vieil idiot, aveuglé par des ombres du passé, admit-il, la voix rauque. Julie s'approcha, hésitante, et il l'étreignit enfin un hug maladroit, chargé de décennies de non-dits. Et Laura, osa-t-elle demander. Le vieillard soupira, jetant un regard à la jeune femme qui se tenait en retrait. Si elle te rend heureuse. Alors qu'elle soit la bienvenue. Mais apprends-moi, petite. Apprends-moi à voir. Les mois suivants tissèrent un nouveau tissu familial, fragile mais résilient, comme une tapisserie restaurée par les mains patientes de Julie. Don Manuel, contraint par l'âge et l'évidence de l'amour filial, invita Laura au dîner du dimanche. Les premiers furent gauches, silence ponctué de quêtes maladroites sur le café ou les recettes andalouses, évitant les sujets tabous. Mais peu à peu, les barrières tombèrent. Lors d'une sieste sous les orangers, le patriarche confia à Laura, « J'ai aimé une femme, autrefois, avant le mariage arrangé. Une danseuse de flamenco, aux yeux comme les tiens. La société nous a séparés. Ne laissez pas cela vous arriver. » Ces mots, murmurés comme un secret longtemps gardé, scellèrent une alliance inattendue. Julie, témoin de cette tendresse naissante, sentit son cœur s'alléger, l'humanisme triomphait, non par miracle, mais par la patience des âmes blessées. Leur amour, lui, s'épanouit en une romance mature, imprégnée de la sensualité française que Julie infusait dans leur rituel des dîners aux chandelles avec du vin de Bordeaux volé, des lectures de Proust sous les étoiles. Une escapade à Paris, financée par les toiles vendues de Julie, fut leur lune de miel tardive, main dans la main le long de la Seine, elles rirent des serveurs snobs, embrassèrent sous la tour Eiffel comme des héroïnes de film. « C'est ici que nos âmes se sont reconnues, » dit Laura, admirant les bouquinistes. De retour à Séville, elles achetèrent une petite maison près du fleuve, un refuge aux murs blancs où les plantes grimpantes envahissaient les balcons. Là, elles construisirent un foyer, des matinées paresseuses où Laura préparait des tortillas, Julie peignant à ses côtés, des nuits où leurs corps se racontaient des histoires muettes, fusion de désirs profonds et de tendresse infinie. Le conflit avec Pilar, cependant, ne s'effaça pas si facilement. Rongée par la culpabilité, la cousine tenta une rédemption maladroite, une visite surprise, un bouquet de roses fanées. « Pardonne-moi, Julie. J'étais jalouse de ton courage. » Les retrouvailles furent âpres accusations, pleurs, mais finirent en une étreinte réconciliatrice. Pilar, touchée par la grâce de leur union, devint une alliée discrète, organisant des ateliers d'art pour des jeunes LGBT dans le quartier. Séville, cette ville de contraste, absorbait le scandale comme elle avalait les pluies d'orage, il pleuvait, puis le soleil revenait, plus éclatant. Le climax émotionnel survint un an plus tard, lors d'une feria revisitée. Don Manuel, en chaise roulante mais l'œil pétillant, assista au spectacle, Julie et Laura dansant un flamenco lesbien, adapté par des chorégraphes progressistes, pas de jupes volantes forcées, mais des mouvements fluides, symbolisant l'union libre. La foule, jadis hostile, applaudit à tout rompre, même le vieillard essuya une larme furtive. « Tu as raison, petite. L'amour est une danse, pas une prison. » La fin de cette saga fut humaniste, sans triomphe absolu ni tragédie absolue, une vie tissée de cicatrices et de joie. Julie et Laura, âgées de 26 et 29 ans désormais, regardaient le Guadalquivir couler, indifférents aux drames humains. Leur amour, forgé dans l'humiliation publique et la réponse audacieuse, était devenu un phare pour d'autres, des lettres affluaient,
des histoires similaires partagées autour d'un café. Dont Manuel s'éteignit paisiblement 2 ans plus tard, laissant un testament qui léguait la maison à Julie, et à celle qui illumine ses jours. À son enterrement, sous les cloches de la cathédrale, Julie murmura « Merci pour la leçon, Abuelo. L'honneur n'est pas dans le silence, mais dans la vérité. » Et ainsi, dans les ruelles de Séville où les amours défendus fleurissent comme les bougainvilliers, Julie et Laura continuèrent leur chemin main dans la main, cœurs ouverts, prouvant que même les toilettes d'un scandale peuvent devenir le berceau d'une révolution intime. L'Espagne, terre de passion, avait appris une nouvelle chanson, celle des femmes qui aiment s'enchaînent.